Ҫитӗнсен те хамӑр вӗрентекенсене нихӑҫан та манмастпӑр. Вӗсем яланах пирӗн чӗресенче. Учитель вӑл професси ҫеҫ мар, вӗрентекен ӗҫӗ вӑл чун туртӑмӗ. Ҫак кунсенче ҫамрӑк специалистсене вӗрентекенсен йышне илчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ уяв ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче иртрӗ. Кунта пурте ҫамрӑк вӗрентекенсем, вӗрентӳ системине пӗрремӗш хут ура ярса пусакансем. Ҫамрӑк педагогсен ретне ҫак кунсенче 170 ҫын тӑчӗ. Ӗнерхи студентсене учитель кунӗ умӗн вӗрентекенсен йышне илни те хӑйне евӗр паллӑ. Ачасене тарӑн пӗлӳ парасси ҫӑмӑл ӗҫ мар. Пурте ку ҫула суйласа илмеҫҫӗ. Илекенсем вара пӗтӗм чунне парса ҫак ӗҫе пикенеҫҫӗ. Педагогӑн пур енӗпе те пултаруллӑ ҫын пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах ырӑ чунлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, ачасене юратмалла, ҫирӗп вӑй-хал та сахал мар кирлӗ ҫак ӗҫре. Мӗн пӗчӗкрен ачасене пӗлӳ парас ӗмӗтпе пурӑннӑ Оксана Васильева алла диплом кӑҫал илнӗ. Яковлев ячӗллӗ педагогика институтӗнче историпе филологи факультетне пӗтернӗскер тӳрех шкула ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Халӗ вӑл пӗрремӗш каҫхи шкулта ачасене обществознанипе истори предмечӗсене вӗрентет. Малтанах йывӑр пулчӗ пытармасть ҫамрӑк специалист. Ӗҫтешӗсем вара Оксанӑна сӗнӳ-канашпа та, ӗҫпе те яланах пулӑшма хатӗр. Вӗрентӳ сферине ҫамрӑксем килни питӗ пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ ҫак тытӑмра нумай ҫул тӑрӑшакан ӑстасем. Аслисем ҫамрӑксене хӑйсен пӗлӗвне парса хӑвараҫҫӗ, хӗрсемпе каччӑсем вара шкула ҫӗнӗ варкӑш кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.